sudah masak, kita mesti akan mendapatkan rumah kita yang ada di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan yang banyak PD, insya Allah saya tengok ada setiausaha sini banyak cikgu-cikgu, banyak pegawai-pegawai kerajaan, banyak orang punya intan sesuai dengan nama, ya, belum intan ya. Jadi kalau ada lebih harta, kelebihan getih job, di belakang sudah ada saya sediakan tabung rumah bubur lah, 5 ringgit ke 10 ringgit ke, terserah berpulang dengan kemampuan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Dan kalau ada PD, ambil job sijil untuk berwakaf di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, ini ada air. Ini bukan setakat air doang. Air penawar hafiz, namanya saja hebat. Air penawar hafiz. Air ini air zam-zam, bukan air biasa. Air zam-zam dicampur dengan air bau kasnem, air menerang. Jadi kita tahu dah kelebihan air zam-zam macam mana. Ma'u zam-zam kata Rasulullah 5 syuribalah. Air zam-zam itu kita diamkan apa sahaja mesti kabul. Ini air zam-zam. Selain daripada air zam-zam, air ini telah dibacakan para pengajar, para ustaz, para guru yang ada di pondok, di sekolah, ratusan juzuk Al-Quran. Bukan setakat 30, bukan setakat 30 saja. Macam mana caranya? Para pelajar berhimpun, berkumpul di masjid, satu orang pelajar baca 1 juzuk, ditambah ustaz-ustaz, hampir 200 juzuk lebih dibaca dalam air ini. Allahu Akbar. Insyaallah kita yang hati berdarah, kadang-kadang lebih sedih, lebih sakit membuang daripada karat besi. Kadang-kadang kita tidak kuat hafalan, apalagi budak-budak kita yang masih kadika, sekolah kebangsaan, sekolah menengah. Mereka ini perlu hati mereka dicerahkan, dicemerlangkan dengan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harga dia murah saja 10 ringgit. 10 ringgit kami sambil menderma di jalan Allah. Saya bagi satu contoh. Sayyidina Umar bin Khattab, seorang khalifah Rasulullah yang kedua. Kita kenal bagaimana ganasnya Sayyidina Umar sebelum masuk Islam. Kita kenal bagaimana degilnya Sayyidina Umar sebelum masuk Islam. Kita kenal bagaimana samsiknya Sayyidina Umar sebelum masuk Islam. Tengok sejarah Sayyidina Umar. Ini Islam mengatakan hal yang betul. Sampai Sayyidina Umar ingin bahkan membunuh anak perempuan dia hidup-hidup di dalam kubur. Dia tangkap anak dia yang perempuan, dia bubuh tanah di atas sampai anak perempuan beliau mati dalam keadaan hidup-hidup. Itu yang sering menangiskan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dan hari-hari sebelum masuk Islam, beliau membunuh sepeda mencinta membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir tidak akan berani dengan Sayyidina Umar. Tapi tuan-tuan perlu tahu dengan apa Sayyidina Umar masuk Islam. Dengan apa hati Sayyidina Umar menerima agama Islam. Dengan surah Thaha yang dibaca adik perempuan beliau. Sampai ayat berikut. Sayyidina Umar tampar adik perempuan setelah mendengar surah Thaha ini. Terus dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita jangan syak, kita jangan ragu dengan ayatnya Allah. Itu satu surah Thaha, insyaallah akhir ini.